Niki, nah di Tuban niki, Ratu Pedanda sampun uning. Nénten das wénten ambengan anggén titiang ngayahang balé payadnyan niki dados nganggén sén. Nika. Siki ping kalih, bénjang lén titiang nganyut ka segara wusan Ida Pedanda mapuja, tulung tas di jalané nika, napi kéné puspa lingga nika, punapi nika. Ping tiga niki melenceng kidik, titiang nunas ring Ratu Pedanda, wénten nak ngaturang pikelem niki napi. Dan dados tampah dumun banténé, kambingé wau pulang ka segara, nika wénten panggih tiang ring TV, kari idup-idup tulud-tuludné nika di ring perau ka segara. Kapertama dados titiang ngrabin puniki petak ten polih ambeng tuh, Randa, ten polih tuh. Oh, dados raba antuk séng. Yén suba ten polih, kénten, artin di Bali raga ngalih ten ada, kénten, dados. Yén kantun mangkin minab ada di Gianyar atau ada di Tabanan, utsaha telarapan. Cening usahakan malu. Yén suba sing maan, kudiang men, apa sing ada. Duaning ambeng punika wénten filosofiipun. Kadi kaurip manusa. Yén kantun cenik, madan dui pun bisa natunin. Yén sampun ipun muda, ampun agak madué rabi, punika anggén kasucian mawinan karawista. Yén sampun lingsir, anggé raab, anggo pelindung, sapunika. Nika filosofi. Yén gumanti ten polih, nah, kudiang men sing maan, kénten. Nah, bon pun makarya dados sakéwanten usahakan dumun. Ampun berdasar berusaha ten polih, nah, kudiang. Kita tidak dipaksa gitu. Nomor kalih, wénten bakta ka segara nu madaknya mané ten wénten tuh, Randa. Ulung nentas puspa. Punapi niki tuh? Ada ngénten? Punika mawinan nénten yang madaan konten panitia mané siaga kén banten pangulapan prasida, durmangala. Di pradé wénten niken malih ambil ulapin irika sampun puput. Dados. Nomor tiga, pakelem nika ten dados tampah dumun tu. Yén ning indik panggih pranda, bang yang pakelem nika tetujona ring kala sunia. Kala sunia sané ngamel kala sané wénten ring segara, mangda Ida sané ngambil uripné, kénten dagingné. Mawinan raga tampah dumun, jeg cedug kénten matiang, rumasat raga ngentung bangké, sapunika. Sios nak ngentung bangké, bang yang ampun santi sapunika, yén orang menyiksa jati, dari sisi yang lain menyiksa jati, sakéwanten di sisi agama Hindu nénten. Duaning wantah i manusa sané sida nyupat soring manusa. Nika termasuk katur kén Ida, kén kala sunia sané ngwengku segara punika, sapunika. Kesimpulnya, nénten dados pademan malu. Yén kadi pitaja penesan titiang wau sampun ping sia ngamargiang atma wedana puniki. Nah, kéwanten ri tatkala sampun ring pamuput karya, ri sampun jagi lelihang puniki, ri kala nglebar ring mabajan soang-soang, ri kala nglebar punika wénten sané ngeseng, wénten sané puspusin, bungan-bungannyané kagenahang ring kalin sungsungan. Nah, antukané mabina-binanyan punika, titiang nusul ring Ida Pranda, sané cén mula sané kapatutang, nah punika wénten pinunas titiang majeng ring Ratu Pranda, menawi iwang pitakén titiang, titiang nusul pangampura. Om Santi, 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 Om. Ling linggih tu Pranda, wénten linggih jak tunyel tu. Wénten jak bibisné sapunika. Sané panggih Pranda ring lebur sangsa sapuniki. Sasampun linggihang ring rong tiga, dadosné katurang sasidan-sidan, raris patisentana muspa, sapunika. Wus punika wénten baos malih tigang rahinané, tedunan canang tapakné nika ring rong tiga, santuné ambil, amenika né panggih banda, ten wénten panggih banda nunjel, misbis ten wénten. Tunas disampun tigang rahina. Ados tigang rahina tu pranda, saluirin idup manusa tetelu itungané. Yén pranda majalan uling Blahbatuh ka Tuban, berangkat, majalan, sampai. Yén orang idup pranda masih lekad, idup, mati. Ten ngénten? Mangkin hukum tiga nika mawasta hukum merta, mawinan ngambil ketelun sapunika pamargi. Canangné genahné ring rong tiga, santuné tunas. Nika. Nénten panggih pranda nunjel napi déréng. Ampura niki, minab malih pidan panggih pranda nak nunjel, bin pranda mai nunjel, gitu pranda kénten. Yén mangkin ten panggih ngorang itu kan wiku alpa sastra wastané, sing madasar sastra satuané, kénten. Ten purun pranda. Swastiastu. Inggih Ratu singgih pranda sami. Pitakén titiangé indik Puspalingga. Napi mawinan Puspalingga nika nganggén buluh, nénten nganggén sané tiosan? Anika siki. Sané kekalih, taler pinunas titiang, napi mawinan rikalaning ngadakin yadnya sakadi mangkin, nglinggihang rabi angon? Inggih, wantah sapunika pinunas titiang. Puputang tiang antuk. Om Santi, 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 Om. Napi mawinan nganggé buluh tu, Rangga? Ten dados nganggé pipa tu, utawi sané siosan. Péh niki panjang san satuané. Panjang pisan. Buluh punika kaucap ring indik kasuksman, punika gumanti tulang. Simbol tulang. Punika. Ring indik kawiadnyanan, wénten baos sapuniki minab mangku nanang mireng uluh ulu kungkang, tampaking kuntul ngelayang, segara tanpa tepi, lontar tanpa tulis. Nah, wénten sapunika, nika simbol-simbol sapunika. Jadi kita mewujudkan yang tidak kita tahu. Punika. Kéngkén ngalih tampak kuntul ngelayang kan dados antuk nika, di samping nika kekuatan merupakan tulang. Yén tulang manten orang nika besi ten dados tu. Dadi. Dadi nganggo besi asal dadi ben nunjel bareng, ngénten. Kayang tu pan dadi ben nguyeg, ngénten. Ngénten. Pasti kalah mun dadi ben nunjel, pang dadi nguyeg, dados, ngénten, ngénten lurusan duén Betara. Ten titiang polih ngalih buluh tu, pranda bin ada kata kéto. Ida-ida tiang ten polih tu, nah ditu alih mangkin dané marupa tiing, cenikan surya tiing kes tetep simbol tulang irada. Nika indik, napi wénten sang ngeseng linggihang, napi mawinan nganggé lontar raré angon. Nika nu makeni ban aku. Raré angon. Cara baos mara, angon nika kan ngrengang. Ngrengang nika. Raré kan nak cenik, generasi. Ya, artiang dari bahasa, iraga mayadnya, angon mendidik nak cenik-cenik. Nika raré angon, pangempu. Yén ring sastra, nika simbolné napi ning laksanang mangku riki, dané riki, madasar ban petunjuk lontar raré angon. Dari segi sastra, tatwa, Sang Hyang Raré Angon gumanti putran Betara Siwa, sapunika. Mawinan Ida nglinggihin lembu, kénten, yén satuang kapeteng kanti. Kénten, napi mawinan Raré Angon nglinggihin lembu nika wénten, satuané uning satuané nika. Nah, nika panjang pisan tadi. Kesimpulan secara sekala, gunakanlah upacara sebagai media pendidikan. Nomor dua, sumber upacara ini dari Raré Angon. Nomor tiga, tatwa Raré Angon adalah putra Betara Siwa, termasuk kita. Suksma antuk galah sané kapica. Wénten pitakén titiang ring galah sané becik puniki. puniki, inggih punika ring pamargi upakara utawi upacara mapurwa daksina ring sawontening acara Atma Wedana. Wénten kapanggih pamargi ring tatkala sampun mapurwa daksina nika ngider sakti gading. Nah, punapi suksmanipun menawi ring tepengan upacara iriki, ring Atma Wedana sané kawéntenan ring Désa Tuban puniki, nénten naenin kapanggih nganggén ngider sakti gading, menawi nganggén titi mamah. Nah, napi wénten bédané nika pamargi upakara kadi punika, tur punapi suksmanipun ring ngider sakti gading lan titi mamah. Inggih, sapunika prasida sané jagi katakénin titiang, matur suksma, atur inggihan Singgih Pranda sampun mapica kawéntenan pitakén titiang. Inggih, suksma. Mapurwa daksina wénten nganggé sampi gading. Iriki nénten nganggé tu, Pranda. Sapuniki, sané panggih, Pranda, ring lontar Bali Gia, yén sampun punika upacara nyanggar tawang nganggé lingga, wau nganggé lembu. Nika lembu wastané nika, lembu Nandaka wastané nika. Yén nénten nyanggar tawang ten nedunang lingga, nénten perlu nganggé lembu. Nika kesimpulnya. Duaning ring mapurwa daksina punika pang tiga, purwa daksina pang tiga, punika Ida Betara leluhur iraga ditunjukkan jalan. Oh, né jalané, né jalané, né jalané. Akhirnya punika mangda Ida manggihin genah manut ring swadarman daweg urip sapunika. Nika indik panganggé lembu sapunika né panggih, Pranda. Yén sampun Atma Wedana nika tingkatannya kecil, nénten nganggé sapunika. Niki titiang wénten pataken asiki kemanten indik atma niki. Atma nika kadang-kadang lumitis menurut reinkarnasi kehidupan. Titiang madué niki taler sejarah. Titiang nénten madué anak alit niki. Titiang nunas anak alit, nanging titiang nénten uning orang tuaipun. Yén nak Jawa, yén nak Arab, tiang uning. Ritatkala titiang jagi ngamargiang pemerasan, titiang nunas baos ring balian, yén tiang dumun utawi ngluas. Dados bisa panglingsir tiang né tedun pilih nasi, kénten tiang dumun. Padahal tiang tahu nonton tunas sak méméan nika. Puniki, punapi atur niki Ratu Singgih Pranda? Puniki ida dané sareng sami. Pandangan Pak Ketut nika roh ten personal kantun. Padahal roh nika impersonal, tidak berkepribadian. Cuma yang ada roh yang kotor, roh yang setengah kotor, roh yang bersih. Riki ring Tuban éling kantun lingsir-lingsir daweg ngaé lengis nyuhin anusan. Éling. Yén né kotor ditanusné napi adané? Klengis kan? Dané bersih mindik napi adané? Roroban. Dané paling bersih napi? Lengis, mawin dané numadi nika roh kelas roroban. Roh kelas lengis kénten. Nika nénten wénten si A si B kantun diastun ya orang néné bapan tiang idih nasi, punika kan nak balian orang. Nika, yén rereh manumadian punika sapuniki. Wénten sloka panggih pranda ring ajaran yoga puniki. Pranda tetep nganggé nika, "Apapun yang menjadi kehendakmu Tuhan, tidak ada yang mampu menghalangi." Kalau Tuhan menghendaki bahwa anak cenik né peras né Pak Tut nika ada lingsir-lingsir, siapa yang mau bisa menghalangi? Ten masih dan? Napi nak Arab, nak Cina, napi nika kan yang penting Pak Tut meras manusa nika pokoknya nika. Ngénten, pasti nika roh manusa, raga malah leluhur sami. Kénten. Nah nika, ini nih, samping nika pranda uning kén mantran pemerasan. Kalau sing orang pranda onyang dini. Nyak apal onyang mantra kéto nyén kéto. Nika muka rahasia perusahaan kan. Pegat rampung ring rayah rienannya. Cening pegat, cening marerama nah tekén dané nglekak ring ning robaka cening. Sang meras marupa yayah renania tui, kénten, sekala muang niskala. Mantra niki ampun narik roh leluhur raga, kénten. Nika, punika, dados tanda syukur sekali bukan anak itu dengan kita, apa nama, ngerupaka dengan istri saja, kemungkinan meras pun agama Hindu sudah mengakui nika, bahwa karena roh itu impersonal, sapunika. Om Swastiastu, wastan tiang Ibu Eka Swardana, tiang peminat metatah, tiang jagi mataken majeng ring Ratu Inggih Pranda, indik kasuksman tatah punika. Ring buku tiang polih ngwacen, wenten definisi metatah nika sebagai simbol anggen ngicalang, ngirangang, ngendaliang. Sane cen sane patut nika Ratu Singgih Pranda, nika manten sane jagi taken tiang, puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Mara pranda punika suksman metatah. Dados boya ja ngicalang sadripu dane sami, mengendalikan sadripu. Menghilangkan dengan mengendalikan sangat berbeda. Mangke sangat berbeda. Yen menghilangkan menika sami, iraga kehilang kemauan. Kemu sing kita, ngajeng sing kita kan kenten, karena semua itu berfungsi. Dane sami, mangkin wenten sloka maosang ring salah satu lontar wacen pranda, taruwana sarwa guna, sapunika. Sing ada ne di gumi ne sing ada maguna, cening onyang maguna, sakewala pang bisa cening ngejang. Ten kenten? Yen raga pedih, perlu pedih napi ten? Perlu di saat iraga lagi masiat mempertahankan eksistensi kemanusiaan kita. Kan kenten? Mangkin getok Prabu nengil, seluk kantong nengil, kecuin bibih nengil, adi nengil. Sing ja darma adan nika, lengeh adan nika. Darma lawan lengeh tipis pisan nika, kenten. Lengeh adan nika. Yen begitu raga getok kecuin bibihe, amun napi sang orang marah nika, pasti muncul dan itu mendorong semangat iraga untuk mencari kebenaran sebenarnya. Dane sami. Jadi supaya sang ne metatah nika prasida mengendalikan hawa nafsu mereka. Dan terutama kayang kele, kayang suba makurenan. Mangkin akeh mangku sareng sami orin pranda, akeh nak sing marasa ken ibane tua, akeh san. Ba tua nu masih ngaku truna, kene. Kala pranda ten imbang nika, ten imbang nika. Nak wenten sastran nika ring Agastya Purana wastan lontarne. Duaning driki madaging mapada kadi niki. Dan yen karya ageng madaging mapada kan? Oh, jadi sampi nika mapada pang ya dadi manusa nika sampi ni sami dadi manusa. Niki sampun kemungkinan karya gede-gede, minab kuluk ba dadi manusa, minab rohne. Sampi suba kucit butuan suba sami sampun dadi manusa, mawinan mangkin raga eling-eling raga mangkin sami. Pranda sering ngendikang ring bali TV niki. Yen iraga mura tumitisan leluhur, ten kenten. Keni mengingatan. Negak montor di marga, oh, blek te lampu merah. Mareren napi majalan? Mareren niki pekak pun mitis niki. Kala liwat kuluk niki. Karena kuluk sing nawang lampu merah. Punika, to anggur ampun ngenang nak len, napa sing ulian Dharma Cana raga mbiak kan? Ada liwat, "Ih, ci kuluk ci," katanya. Jagur peleng ni kan. Anggur raga kan, ki anggur raga kan. Begitu mangku negak montor, blek, mareren. Oh, pekak betul mitis. Enten. Jani raga ba tua mangkin, ba ngelah panak, ba ngelah cucu, nepuk nak bajang jegeg. Enten? Nyén mitis né. Pekak, nah ba tua raga ba ngelah cucu, da ngitung kéto bin. kucit butuan, kalau gitu silahkan. Yang buat tumitis kucit butuan kan. Yang kucit butuan ke Tabanan yang buat gedé, napi adané? Oh, mangku orang itu. Karena kénten nika, nika anggé ngontrol raga nika becik san. Becik san anggé ngontrol raga nika. Kalau raga ingin berbuat né, nyén numitis né kénten. Takon raga, da nak lén takon. Oh, kalau ada program désa mangkin ngaé kéné, désa ngaé kéné, jak ada tukang kritik, ajak, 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 nika bangyang, nika nak tumitis napi nika, kénten. Mungkin mitis kuluk belang bungkem, ajak ngongkong, kénten, kénten, kan. Bangyang, ampun. Kalau bendésa sengadi nunding orang kuluk belang bungkem, nah, masih ulian tu bangyang raga kan nawang, kénten. Dados dané sareng sami mangkin duaning mangkin taur akéh. Sampun margi, manca uli krama, taur agung. Kudang buron nika mati. Sami sampun kasupat. Mungkin ampun menjelma, mungkin nyén to, nyén kadén, kénten. Nah, né nawang iraga padidi, kénten. Raga padidi né nawang nika. Nah, nika tadi anggén mengontrol diri sendiri nika termasuk metatah nika, begitulah maknanya sebenarnya. Nggih, ida dané sareng sami, pedanda nak sing mat sing dén niki, apin ja pesawat gerang-gerung kénten. Saja cara munyin pangapin mengkelu-kelu, karena sing ninga munyin pesawat. Sing liwat sing ninga karena munyin. Oke, to nak di Tuban. Nah, dados karena waktu niki. Waktu dané Ida Sang Hyang Wasa dané matesin. Dua kangyang menika dumun, kedik-kedik antuk ngresep malih pidan malih wénten upacara malih resep mancané raga budal gumi wayah kena beben. Kantos nang ada 100 kena ben dadua kangyang. Menika manten inggih puput niki antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.